No ma igaks juhuks tulin Kaspari juures ka läbi, sest mine tea, sest täna võib juhtuda nii, et homme tulen tööle ja on jälle mootor vahele läinud ja ei teagi, mis vahepeal juhtunud on, aga äge näeb välja. Siit, kui keegi ei teaks, et midagi muutunud, siis muidugi aru ei saa, aga reaalselt on siin siis see teine blokk, mida mina juba teile näitasin ja mida Kaspar teile rääkis pikalt. Et täna siis läheb vahele, ma saan aru. No ma väga loodan, sest aega ei ole enam. Mitu päeva on? Homme õhtuks peab valmis olema ja kolmapäeva hommikul peaks olema sul vist tünos juba valmis. Ja kolmapäeva on mul juba tüno, tähendab seda, et täna meil on esmaspäev. Ja. Nii et no, tempot. Eile ma natuke jutustasin ka juba. Ja. Ei, selles mõttes, et Kaspar võttis natuke seda üle, seda infojagamise rolli ja ta oli case ja tegi tööd ka siin pühadaeg ja peale püha. Ja siis rääkis teile ka siis pikemalt sellest asjast. Mina praegust konstateerin fakti, et see asi läheb vahele ja siis kui mootor käib ja tünas olen, siis ma räägin teile juba ise omast nurgast seda asja. Jooksen kiiresti alla. Mulle siin kohvi pooleli, aga Mustangi ka siin maadleme, et homme on ju tünu, aga panime käima ja no, totaalsest kütuse näljas. Nüüd on nagu väike oht, et äkki mingi juhne või siis on siis kütusepumba probleem, aga meil on majas know-how olemas ja Tõnis siin näed oma seadmetega teeb testi ära ja mõõdab flow, ütleme palju tema tootlikus on ja vaatame, kas pump on korras, et see välistada vähemalt. No mis tõnni näed? No, jah, nelja paari juures. No, siit juba täiesti, nelja paari ei pumpa midagi juures. Null. Siit ei teki midagi kuskil. Mis ta see baasõhk on? No aga seda ma küsisin sinu käest. Mul pole aimugi, mis see baasõhk on. Minu käest küsid? Jah. Minule sellel autol on siuke häda, et mootorijuhta ju selle rõhku ei näita, sest tal ei ole andurit. Aga peale nelja paari või, et see on täiesti hea kaum kalla. Vajub võib see sõit. Jah, see on lihtsalt pool. Mis su pinge on? 14 või? Jah, jah. Nelja poole paari peal läheb täiesti kinni, tagasi mul üks ei eksisteeri.
See on võib olla potentsiaalne probleem, kahjuks meil ei ole täpselt samasuguse pumbaga doonorit, et teha nagu referentstesti. See, aga no, nelja paari juures ikka ei tohiks ükski pump kinni jääda. Pole olnud. Paari pump, seitsme paari peale rahti. Ja. Ja seda enam, et tal on ju duty cycle'iga see boosti või siis rõhu juhtimine, et siin on kõige hullem, siin on veel tagasi kooli pumpamised ka see pumpade sees, et aa, tal on pumba sisse pandud. Siin ei ole nii samaga, et võtame tetsvergi ja paneme sisse. Et Vaatame ära. Siis ruttu siin lähipoed üle ja ma vaatame, kas saame uue pumba. Sellel on siuke trikivärk, kui sa vahetad selle pumba ära, siis ja paned mingi muu pumba sinna näiteks, siis ta ei ime teiselt poolt kardaani enam kütust sinna põhivõtu poolele ja selleks oleks vaja ruttu tellida üks Techworksi spetsiaalne pump, aga kuna meil on homme tüno ja ülehomme võistlus, siis selleks meil kahjuks aega pole. Me võtsime siit doonori küljest pumba, mida siis sai samuti testida ja sellel oli rõhuga kõik asjad korras, nii et nüüd Tõnn, ma võin siis arvuti taha panna ja käima panna või? Nii et ma proovin ära, kas segud on korras, kui on, siis on homme tüno päev igal juhul. Tünost. Näe, Malard läheb nüüd, teeb sillare kulli ära ja sillare kull tehtud, siis saab juba täiega kihutada, nii et ma käisin Tünos ja sain sealt hetkel umbes 720 ratast ja üle 900 Nm taga ratast. Ja tegelikult peab väga rahul jääma mootoril, veel vaakum on nõrk, sest ta pole hästi sisse töötanud, rõngad, silindrid, eks ju, pole oma vahel veel väga hästi tuttavad, aga ajapikku see kindlasti paraneb, nii et ma nägin seal palju vaeva mootorimüra, mis puudutab siis detonatsiooni andureid, kuna seal on tehtud ikka 1500 hobujõu alumine ots, mis on väga suurte lõtkudega, seal silmaga võis öelda, et seal rõngaste vahel oli juba seal pea millimeeter, nii et imestasin, et karteri tuult ei olnud ja kolvid lõtkusid ja see põhimõtteliselt kajastub selles, et detonatsiooni andurid suuremal pöördel arvasid, et tegemist on siis detonatsiooniga ja keerasid siis muudku seda süüdet maha ja ma siis tegelesin päris mitu tundi nende kalibreerimisega, detonatsiooni anduritega siis nende kalibreerimistega. Ja sain paika ja siis hakkas ka tootma. Nüüd ma käisin selle kollase Mustangiga, proovisin ka tänaval sõita. Tänaval, see mida ma nägin Tünos, nägin ka tänaval. Metanooli kulub nagu roppu moodi. Seal tagapaagis on see metanooli paak, see on 3-liitrine. Seda ma täitsin Tünos 4 korda, see räägib juba ise enda eest. Aga see Mustang selleks, seda näeme siis juba Haapsalu võistlustel ja ma näitan teile, kuidas siis tuuning õnnestus ja kuidas klient rahul on ja mis aega ta juba sõidab, nii et lähme vaatame, mis töökojas siis vahepeal toimub. No nii, Kaspar, järgmine või? Juba järgmine, jah. See on siis oranss Mustang, mis tuli meile, millel oli pandud see ProSarcer peale. Sellel ei olnud silindrites mõnes seal kompressiooni. Taga kaheksas, jah. Nii kui Kaspar on meil Mustangi spetsialistiks hakanud, kõik, mida Mustangist vaja teada, tuleks seda taha tuppa, küsid, kohe saad targemaks. Nii et hea töö, põhimõtteliselt nädala jooksul kaks Mustangi mootorit. Eile sai kollase peale vandud ja täna saab oranssi peale vandud siis. Ja nädala jooksul põhimõtteliselt kaks Mustangit saab sõitma.
Kokku võitis mõlema auto puhul projekt aega kogu osade tellimise, komplekteerimise, autot sisse välja, innapakkumiste võtmistega. Põhimõtteliselt kahe nädalaga kaks Mustangit võib öelda, kui reaalselt tööaega võtta. Jah, selles suhtes vahepeal me lihtsalt ootasime keele varuosasid. Jah, no, need tulid õnneks väga kiire postiga, aga väga kiire post võtab ka paar-kolm päeva alati. Tollid, jutud, kellegi eksimus, väike misunderstanding. Aga ei, praegu super. Praegu vaatame, mis ta teeb siin. Ma tulen siit ka. See on siis Gen 3 Mustang. Ja tegemist ei ole siis sellise kompressori kitiga, nagu oli seal kollasel siin peal. Temal on siis, me oleme näidanud ka, on siin ees. Ja meil on üks roheline veel, millel me panime siis selle ProSarseri peale. Ja see siis nüüd, mida ma nüüd Ünoska teile näitasin, see tahab siis väikest katalusaatori eemaldust ja väikest fine tuuni. Aga sellega täna paned peale ja homme käib jälle. Ma loodan. Ei peabki. Tublid poisid, ägedad autod. Näeme jälle.